Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кузебай Герд вордӥськем дырысен 121 ар тырмиз. Солэн синпелетэз доры сяськаос понӥзы, кылбуръёссэ лыдӟизы. Соосты кылзӥз Елена Слесарева. Светлана Добрякова Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь лымы скульптураослы паймиз. Капка азьёсын быдэс композициос. Нош Елена Егорова арганчиосты но такмак быдэсъясьёсты кылзӥз. Ижкарын куатетӥзэ улосвыл куспо фестиваль ортчиз. Табере радызъя. Александр Бречалов Владимир Путинэн пумиськылӥз. Калашниковлэсь юбилейзэ пусйыны Ижкаре ӧтиз. Россия президентлэн но Элькун тӧролэн пумиськонзы ортчиз президентлэн резиденцияз Ново-Огарёвоын. Кызьы ивортэмын Кремлин.ру сайтын, Бречалов Путинлы дано конструкторлэсь юбилейзэ пусъёнлы дасяськон сярысь ивортӥз. Со сяна, ортчем арлы йылпумъянъёсыз сярысь тодматӥз, кылсярысь, «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» программалэн быдэсъяськемез пумысен ивортӥз. Миым подрядчикъёслэсь ужзэс вить полэс чакласа, сюресъёс 30 процентлы тросгес выльдӥськизы. Эм удысын югдур сярысь президентлэн юанэзлы Элькун тӧро вераз эм комплексъёсын, гуртъёсын ужамзы сярысь. Озьы ик ивортӥз, таиз ар Удмуртиын тазалыклы сӥземын шуыса. Нимысьтыз саклык висъяськоз эмъяськонниосты но выльдонлы висёнъёсты алонлы. Элькун тӧро Александр Бречалов азьланьтэ ёросъёсын ужзэ. Таяз радэ со пумиськылӥз Вотка ёросын улӥсьёсын. Тӧро ивортӥз, туэ Воткинскын кык ясли пуктозы, поликлиникалы проект лэсьтозы, озьы ик йӧдвор эмъяськонниосты тупатъялозы. Со сяна, карын йӧдворец пуктыны кутскозы, солы федерал программая 250 миллион манетлэсь ятыр коньдон чакламын. Нимысьтыз юрттэт висъяны оскытӥз Александр Бречалов «Техновек» предприятилы. Туннэ заводын сюрслэсь ятыр ужасез. Татын мувӧй но газ удысъёслы оборудование лэсьто. Арлы быдэ ужан ӧрзэс паськытато. Вылӥ ӟечлыко туала продукцилы асьме кунамы сяна кунгож сьӧрын но кулэясько. Озьы огкылъёс тупатэмын ини огазеям Араб Эмиратэн, Алжирэн, Бахрейнэн. Предприятилэн партнёръёсыз луо Россиысь валтӥсь мувӧй компаниос но. Удысэз уката но азинлыко карон понна заводэ выль оборудование басьтыны чаклало. Солэн кивалтӥсьёсыз Россия бюджетысь субсидий басьтыны юрттэт курыса элькунлы вазиськизы. Поможет обязательно. Деньги Фонда развития промышленности — это раз, субсидии на новый проект — два, и, что самое главное, помощь в новых рынках сбыта, поскольку продукция высококонкурентная в глобальном рынке, мировом. С гордостью могу сказать, что предприятие конкурирует по некоторым позициям продукции с мировыми производителями. Туннэ Кузебай Герд вордӥськем дырысен 121 ар тырмиз. Та нуналэ кӧня ке аръёс ӵоже ини солэн синпелетэз доры Ижкарын улӥсьёс, школаосын дышетскисьёс, студентъёс вуо, сяськаос кельто. Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟо. Туннэ но тани памятник дорын чус ӧй вал. Гуртым Буран, гуртым Пурга, Вужгурт турам Питыр берга. Вуж луд быре, лудын выль тӧл, выль тӧл пыре юртэ, гуртэ. Михаил Егоров нимысьтыз Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналэзлы шуыса кылбур дышетӥз. Гимназиын тодон-валан люкась пияш синпелет доры туннэ ӵош дышетскись эшъёсыныз вуиз. Кузебай Герд удмурт калыклэн туж бадӟым ужасез. Солы тау карыны, сыӵе бадӟым уж лэсьтӥз шуыса. И возьматыны, мар ми быгатӥськом шуыса. Егитъёс, шонергес вераса, школаын дышетскись нылъёс но пиос синпелет доры туэ трос гинэ вуизы. Но юанлы, кин со сыӵе Кузебай Герд, рос-прос валэктон сётыны шугъяськизы. Со удмурт калык, этот, кылбурчи. Туннэ солэн вордскем нуналыз. Сэре со кадь тюрьмаын вал на, малы ке шуоно, ку со улэ вал, тодосчиосты уг ярато-а, мар-а вал. И ваньзэсты тюрьмае, кызьы, Ашальчи Оки но озьы пукиз кадь вал. Вот. Мон тодӥсько, что со кылбурчи. Вот. Всё норм. То, что со сыӵе умой адями. Школаез тӥни ещё нимазы со нимызъя. Шуыса тодӥсько. Нош Кузебай Герд сярысь вакчияк гожтыны но шуг. Солэн ужам, пытьы кельтэм ӧръёсыз туж паськыт. Та бадӟым адямилэсь улонзэ но творчествозэ эскерон бордын туннэ но, ӵуказе но ужаны луоз на. Первый источникъёс быдэс эскеремын ӧвӧл, да, ведь со кызьы ке архив фондъёс, озьы ик тани, ну, этот, литературной фондъёс, эскеронъёс трос гинэ луоз на, асьмеос, наверно, Кузебай Гердэз выльысь но выльысь, арысен аре усьтыны быгатом. Мон котькудмылы сӥзьысал сыӵе зол мылкыд, сыӵе калыктэ яратон, кудӥз вал Кузебай Гердлэн, кудӥз со яратонэз нуиз сое улон сюресэзъя, но мон нокинлы, нокудмылы уг сӥзиськы солэсь улон сюрессэ, солэсь адӟонзэ и со вакытсэ, кудаз улӥз Кузебай Герд. Люкаськемъёс пусйизы, азьвыл аръёсы Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналаз ӧтёно луэ ке вал, берло аръёсы калык ачиз вуэ. Озьы бере улонамы выль туала удмуртъёсты огазеясь йылолъёс кылдо. Пока есть память, человек жив. Пока есть память, жив народ. Пока есть память, жив язык. И вот когда мы приходим к памятнику Кузебая Герда, я думаю об этом, потому что он наша память, он наш человек, он символ нашего народа, он певец нашего языка. Айно нылы будэ, куддыр кырӟа, куддыр бӧрдэ, гожъяськыкум азям тубе, книгаосме кеся, шудэ. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шара лыдӟиськисьёсты нош люкалоз литературая мастерской. Ужрад театрлэн арез улсын Флор Васильевлэн вордскемез дырысен 85 ар тырмонлы сӥзьыса ортчоз. Та дыре калык творчествоя элькун юртын конкурсэ пыриськыны куриськонъёсты кутон азьланьтӥське. Туннэлы шара лыдӟонын ӵошатскыны 30 пала мылкыд карисьёс вазиськизы ини. Воткаысь, Сарапул каръёсысь куриськонъёс, озьы ик Красногорье, Сьӧлта, Дэри ёросъёсысь заявкаос вуизы. Ну, конечно, землякъёсыз Флор Васильевлэн Ярысь нырысетӥ заявка вуиз. Но озьы ик ми туэ выль шӧм пыртыны малпам тӥни та мастерскоямы, но ӧтим, малпаськом ӧтьыны профессиональной артистъёсты, чтецъёсты. 63 пыласькон интыос, люкмесъёс усьтӥськозы йӧ вылэ султонлы Удмуртиын. Со сярысь ивортэ элькунысь МЧС-эн пресс-службаез. Тодады вайто, со 18-тӥысен 19-тӥ толшоре выжон уе луэ. Арлы быдэ трос калык люкаське Ижкар тыметын усьтэм люкмес дорын. Озьы ик Сарапулысь Кам шур вылын, Можга но Вотка кар тыметъёсын, Глазовысь Чупчи шур пляжын, Лудорвай музейын. Нош Кез ёросын пыласькон инты усьтэмез луоз Пышйыр гуртын. Татын туэ гужем купель пуктӥзы. Отын чакланъёсъя 2000 пала адямиос чылкытатӥськозы. Нош огъя элькунмыя вӧсьлыко ужрадъёсы 23 000 адямиос пыриськозы. Тазалыкез утёнъя министерствоын ало: кезьыт вуэ пырыса чылкытатӥськыны уг яра висёнъёслы, нуны ваёно кышномуртъёслы но пиналъёслы. Ижкарын «Удмурт йӧ» фестиваль усьтӥськиз. Со улсын йӧлэсь 16 скульптураос кылдӥзы. Ижкар тыметлэн ярдураз ваньзы соос «Мынам ошмесъёсы» темая огазеямын. Фестиваль кыкетӥзэ радъяське. Вить нунал ӵоже Россиысь, Эстониысь но Казахстанысь командаос композициоссэс кылдытон бордын тыршизы. 2 метр ӝуждалаем скульптураос паймыто вань люкаськемъёсты. Усточиослэн чакламзыя, удмурт йӧ туж небыт, капчи вӧлӥське. Нош вань сыӵе каръёс, кытын со бетон кадь чурыт. Ижкар тыметлэн ярдураз скульптураос лымы шунатозь сылозы. Ватсалом на, вуись кӧснуналэ Ижкарлэн мукетызъя адӟытонэз усьтӥськоз. Свято-Михайловской черк дорысь йӧлэсь кылчинъёс но архангелъёс фестиваль радъяськоз. Нош лымылэсь скульптураос паймыто Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртэ лыктэмъёсты но асьсэды гуртоосты. Капка азьёсын быдэс композициос. Выль ар азьын гуртоос куспын вожвылъяськон ялӥз «Родина» эштосылэн правлениез. Вормисьёс ӟеч кузьымъёсын пусъемын. Кыӵе, тодэ Светлана Добрякова. Пичи ошпилэн шуныт гидысьтыз потэмез уг поты. Выль улон интыяз солы сокем кельышлы шӧдске. Татчы со ферма гидысь та нуналъёсы гинэ улыны выжиз. Наталья Ивановалы ошпи кузьым чотын гуртын ялэм вожвылъяськонэ пыриськем понназ шедиз. Колхоз сётӥз ай, малпамтэ шорысь. Но колхоз шумпотонзы гинэ мед луоз шуса карим вал но, мылокыд лэсьтылӥм вал. Бон тани милем но кунян усиз, шуд усиз. Тау, тау. Нош вожвылъяськон капка азьёсы лымылэсь композици кылдытонлы сӥземын вал. Нырысь валысь куинь муртэ вормись карыны чакламын вал, но вожвылъяськонэ пыриськыны сокем трос мылкыд карисьёс луизы. Вормем понна валтӥсь приз, кунян, Наталья Ивановаен ӵош ньыль мурт басьтӥз. Лымыя ке, тани сузяса возиськом, лымызэ кутӥськом. Чебер мед возёзы асьсэзыз шуса. Каждый нунал ужаськом. Тазьы утялтыса возиськом тани. Кин ке кожа, учкы-я. Ой, пиналъёс школаысь бертыксы татын сыло. Ольга Галактионовалэн верамезъя, пиналъёс та Васюлялэсь арганзэ но басьтыса кысканы ӧндыро, но тӥяны уг тӥяло. Таӵе композици кылдытэмзы понна Галактионовъёслы гуртысь эшшо вить семьяосын ӵош кыкетӥ инты висъямын, кузьым 4 центнер ю тысь. Нош вить-куинетӥ интые потэмъёслы ческыт приз — черык чечы. Таӵе конкурс ортчытыны кичӧлтӥсь луиз ачиз возёс тӧро, со ик кузьымъёсты но малпаз. Чтоб объединить деревню, чтоб была дружная семья, вот я вот такой конкурс придумал, чтобы все люди радовались. Калыкез огазеяны нош зэмзэ но пӧрмиз. Куинь вормись интыосты пусъем сяна, гуртысь эшшо 14 семьяос шампанской но конфетъёс басьтӥзы. Кузьым кузьымен но, тыршыса, мылысь-кыдысь быдэстэм уж, толсуредъёс лымы шунатозь гуртэз шулдыртозы. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапулысь валтӥсь кыз моногородъёс куспын ялэм вожвылъяськонын тужгес но чеберез шуыса ялэмын. Вормисез быръизы ВКонтакте мерлыко вотэсын «Диалог 313» группаын. 25 сюрслэсь трос куара люказ Сарапулысь Выль ар кыз. Со тужгес но бадӟым лыдпус. Кыкетӥ интые потӥз Нижний Тагилысь кыз, нош куинетӥ — Тверь улосысь Кувшиново карысь чеберъям кыззы. Со 8 сюрс пала куара люказ. Огъя вожвылъяськонэ укмыс моногородъёс пыриськизы. Тужгес усто арганчиосты но такмакъёс быдэсъясьёсты шараязы Ижкарын куатетӥез улос куспо фестивальын. Со огазея шаерысь но бускель элькунъёсысь усточиосты. Бигер шаерысь Балтач ёросысь вуэм куноос сцена вылэ потыны дасясько. «Зангари» ансамбль кылдӥз ӝыны ар талэсь азьло, ёросысьтызы лулчеберетъя юртазы. Ансамбле пыриськыны мылкыд каризы куинь арганчиос. Быдэсъяло шошма удмуртъёслэсь кырӟан-эктонъёссэс. Мон туж но шумпотӥсько, то что мынам сыӵе быгатӥсесь нылъёсы, пиосы вань шуыса. Али гинэ ӵош ветлыны кутскимы, но уже сыӵе асьсэсыз умой возьыны быгато ни сцена вылын. Ӝытлы быдэ потӥськом вал на, апайёс, ойдо мызган, марым каре, кыскалэ шуо вал, со отчы ик кутски мызган шудыны пичи дырысен ик. Та всенародный инструмент шуом ини, ваньмызлы кельше шуом пӧрме. Удмуртэзлы но, бигерезлы но, ӟучезлы но, марийскезлы но, ваньмызлы. Фестивале пыриськисьёс пӧлын пӧртэм арлыдъемъёс, ас понназы арганэн шудыны дышетскемъёс, искусствоосъя школаосын тодон-валан басьтӥсьёс. Воргоронъёсын ог радын кышномуртъёс но. Арганэн шудӥськод ке ведь, сюлэм небӟе, вань висён вунэтӥське кадь, мылкыд ӝутӥське. Ачим бон Пурга Алнашъёс кадь шудыны уг быгатӥськы зол. Синмаськисько шудэмзылы. Эдуард Ахмедзянов фестивале Пермь улосысь Куеда ёросысь Гондыр гуртысь вуиз. Солэн верамезъя, арганчи гуртын со туж сӥлы адями, шулдыръяськонъёс сотэк уг ортчыло. Мынам абыжи шӧдэ вал. Со умой, усто шӧдэ. И мынам тоже шӧдэм потэ ведь. Со быгатэ, мон уг быгатӥськы. Вот кутӥ гармошка, асме дышетӥ. Мон малпамея, видимо, со удмуртъёслэн сюлмазы, вот именно та бадӟым арганлы но, именно удмурт крезьгурлы яратон, мон шуысал. Ува ёросысь Капачинских кузпалъёс котьку ӵошен. Доразы но гурт ужъёссэс кыкназы быдэсъяло, кыкзы но лулчеберет удысын тыршо, сцена вылэ но ӵош потало. Пӧртэм улосвыл, Россия ӵошатсконъёсы ветло, басьтэм вормонъёссы выльысь но выльысь мылкыдзэ ӝуто, мар ке выльзэ малпаны. Ну, эти раз район сыӵе доверие сётӥз милемлы туннэ тани лыктыны. Мед умой кельшоз зрительлы, мед умой пӧрмоз. Вожвылъяськонлэн жюриезлэн ёзчиосыз лыдэ басьто пӧртэм быгатонлыкъёсты. Соослы тужгес но устооссэ шараяно. Кызьы шудэмзэ учконо, кыӵе артистичнойзэ учконо, кырӟамзэ учконо. Тужгес но устоез арганчи улэ Ижкарын, Дмитрий Варфоломеев. Со гран-при утӥз. Озьы ик вормисьёс пӧлын Алнашысь Александр Малков, Сарапул ёросысь «Нива» ансамбль. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.